Sam 32. Thupha tawina leh ngaihdamna. David la. A tatlekna ngaihdam a om a, a khelhna khuh a om in nuam a sa hi. Toupan thulimlouhna nei a a seh lou a, a kha a khemna himhim omlou mi in nuam a sa hi. Ka khelhna ka genkhiak louh lai in, nitum a ka mau nilouhna in ka guhte a tak khin vek ta hi. Sun leh zan in na khut in na hon delh a, ka tui nawnna leng khal nisa in thil a hihlamdang bang in a lamdang hial ta hi. Ka khelhna na kiangah ka puang a, ka thulimlouhna ka im ta kei hi. Ka tatlekna Toupa kiangah ka pulak ding a ka chi a, huchiin ka khelh thulimlouhna na ngaidam ta hi. Huaiziakin Pathian limsak michih in zon muh baihlam a na om lai in na kiangah thum chiat uhen. Tui liante a hong let hun chiangin amau a phazou kei ding hi. Nang ka bukna mun na hi a, mangbatna lakah na hon humbit ding a, humbitna late in na hon umsuaksak ding. Na paina lampi ah ka hon hilhpil dia, ka hon chil ding. Ka mit in ka hon pi ding a, ka hon suangtuahsak zel ding hi. Ngaihtuahna neilou sakol hiam, sabiltung hiam bangin om kenla, tuate letkipna ding a sikbah leh kaihkhawlna khau ahi a, huchilouin na kiang nai ah hong pai kei ding uhi. Migilou salou adingin lungkhamna tampi a om ding. Toupa muangte bel zahngaihna in a umsuak zo ding hi. Mi diktatte aw, Toupa ah nuamin kipak unla, lungtang diktak pu tengteng aw, nuamin kikou un.